Azul fell-awen, azul fell-akent. Bɣiɣ ad xedmeɣ tavidyut ɣef yiwen n usnas i d-ikecmen taggara-yi ar Play Store. Donc, d asnas n Common Voice. Ussan iɛeddan, nkeččem ar iminig Mozilla neɣ Google Chrome, akken ad nesselḥu, nesseqdec Common Voice. Tura yella d asnas deg Play Store. Donc, ad tt-id-tzedmemt, isem-ines tzemreḍ ad taruḍ CV Android neɣ Common Voice Android, Common Voice tout court, deg Play Store. Ad tt-id-tzedmemt, ad tt-id-téléchargimt. Donc, voilà. Ha-t-aya, ad txedmeḍ kan, ad tkumaṣiḍ, ad s-tdimariḍ. Ad s-tefkeḍ ttesriḥ i umikru-inek, i umikru n tilifun, akken ad yesseqdec Common Voice. Autoriser. Ha-t-an, suivant. Donc, autoriser, txedmeḍ kan permettre, autoriser. Ha-t-aya. Da ad tferren tutlayt, donc ad nekcem nekkni taqbaylit. Ad nefren taqbaylit. Ad ferneɣ taqbaylit dayni. Donc, ihi, yesɛa l'interface, meḥsub-it am Common Voice n iminig. Donc, tesɛiḍ la flèche-nni de lecture, dinna, d timesliwt, anda ad tesleḍ i tefyirt, ad tkunfirmiḍ s ih neɣ ala, ih neɣ uhu. Dayi timesliwt anda ara teskelseḍ s taɣect-inek. Qqen jerred ma tebɣiḍ ad tkecmeḍ s umiḍan-inek, s lkunt-inek, s umaɣnu-inek. Ha-tt-aya. Donc, d asnas yelhan, yessishil-d akken ad tkecmeḍ ɣer Common Voice. Tanemmirt-nwen.